Þetta var hörkuleikur, ég byrja á þér, Jóhannes, hvernig stóðu því að þið töpuðu svona illa? Já, hörkuleikur, það rétt. Við spiluðum bara töluvert vel í svona 40-45 mínútur. Klikkuðum svolítið að dauðafærum í fyrirhálleik og hérna, en ég meina munurinn á liðanum eins og við sáum kannski að það voru 45 mínútur búna formið er aðeins. Aðeins töluvert betra hjá Selfoss þegar þeir æfa 6 sinnum í viku, við erum að æfa 3 svar. Þú veist, þeir kaffar okkur hana eftir 45 mínútur, en mér finnst þetta samt of stór munur. Við hefum til dæmis í hálfleiknum hefðum við geta bara jafnvel verið yfir með 2-3. Klikkuðum svolítið mikið að dauðafærum en ég meina sanngjarn sigur, það ekki hægt að segja annað, þetta hvað 12 mörk eða eitthvað. Rúnar, nú spilarðu með Milan á seinustu leiktíð og Jónas náttúrulega með Selfoss. Hvernig fannst þér svona núna þessi leikur? Leikurinn bara var hörku leikur fyrstu 45 mínúturnar. Jónas kannski hefði getað farið með fleiri mörk í hálfleik og Jói alltaf hefði getað farið með 2 yfir. Við hefði getað farið með kannski 4 mörk yfir í hálfleik. Nú Klaufar klúður víti og þeir fá hérna, svo skjótu við slána og þeir fá það nánast ræða að flippa okkur og seta en hérna liðið bara, mína liðið bara mjög gott í öllum stöðum en kannski bara formið sem skilur á milli Myndirðu segja það ef þetta lið væri í formi að þá væru þeir bara þarna í topparóttu alltaf? Ég meina, deildin ekki búin, þeir eru ennþá í topparóttunni Nú bara, bara að sjá hvað gerist í næstu leikjum Liðið áttum bara að halda áfram að hérna, spila okkar leik og hérna bæta okkur Bæta okkur leik frá leik og þetta var skemmtilegur leikur, að mörgur leikur. Og fullt hús, stemningin náttúrulega svolítið sérstök, funduð þið eitthvað fyrir því hvort var meiri stemning Milan eða Selfoss megin? Ég fann ekkert fyrir því, bara fann fólk var bara að hvetja bæði lið og hérna, fannst fólk að kannski meira gaman að þessu núna heldur en í fyrra. Það var svona, fólk vissi ekki hvernig þetta verið í fyrra, þetta er svona þeirra réttast inn núna. Hvernig fannst þér stemningin í hans? Jú, bara góð, gaman, mikið af fólki og hérna það sem tók kannski ekkert mikið eftir hverju voru að styðja hvernig í svona miklu látum en hérna bara gaman að fá fólk og tvö lið frá Selfoss að spila þannig að það bara auðvitað mæti fólk og þetta var bara mjög gaman Svona þegar maður horfa leikinn eins og í fyrri hálfleik þá leitit út fyrir að þetta væri ekkert neinn vinalið þarna þegar maður byrjaði að flauta til leiks Nei, þetta náttúrulega harka á, það keppniskap á mönnum sem náttúrulega gott en hérna, menn eru líka að passa sig að láta þetta ekki hlaupa með sig í einhverja vitleysu en hérna, en auðvitað er harka á, menn vilja vinna og þannig er þetta bara, þannig að það bara gaman að hafa smá hörki í þessu Og allir sáttir í leikslokum? Já, það hlýtur að vera Er það búið að flauta, það var þetta bara orðið gott Búið, menn eru bara að vinna þetta leik Næsta verkefni hjá Mílamönnum, það er bikarinn Fjölnir, mögulega því? Já, við erum möguleika, við erum í fyrsta leik hérna heima með 10-11 mörkum þannig að ég held við eigum ágætt möguleika og við erum bara, þú veist, við erum nokkuð góðir ef við náum að komast tilbaka eins og í vörnina eins og hérna í dag fengum 11 mörk á okkur í fyrra áleik sem bara nokkuð gott en svo sjáum við hérna eftir 40 mínútur, 45 mínútur þá eru bara menn einfaldlega orðnir svolítið mikið þreyttir þeir fara að fá hraðaöflum, keyra mjög mikið þá hérna kaffar eru okkur bara en ef við náum að komast tilbaka í vörnina og náum að spila vörn eins og á mánudaginn móti Fjölni þá tel ég okkur eiga bara mjög góða möguleika Næsti leikur og ykkur byggjarnum getum valið tvö vitið þið eitthvað það liðið? Ekki neitt bara við undirbúum okkur bara undir það eins og hvernig hann leik hérna við séum að fara að mæta hörku liðið og hérna mætum við vitum ekkert hverjir eru í þessu liði ennþá en það á ekki skiptir máli við erum bara að hugsa um okkur Já, og þið eru náttúrulega svona bætingu með hverju leiknum núna? Já, það svona stígandi í sig hjá okkur og hérna, bara gleði og gaman. Já, hvað hérna, takk ekki bara sjómann í lokin, hvort skellir hvort hann niður, hérna restina? Ég ætla að segja pass, bara takk fyrir.